actually dey happen, current affair, many many things wey dey happen for all over the world, for obodo oyibo and for this country wey dey call Naija. Na we dey talk for this place. Na the talk, na we dey call am the talk. I still remain una humble Diana, and I dey with MC Dab. MC Dab, the Odogu, the Odogu one of Nigeria, good kutukpata of Africa. You know, the matter be everywhere, matter. I no want to say na matter dey everywhere, but I don go for inside my body as the matter be. Well, we could not talk about this one. We could talk about the real koko why we come here as we dey talk too much. We won't talk again as Okay, here. As we dey for the talk, na the talk, talk we dey talk. Na about Mercy Aigbe o. This matter, the thing just tire me. Na so she come out dey show say, ah, Alhaji and Alhaja. Ah, wey two people wey dem call am meet. That mean say all indication be say she don marry. And lo and behold, the thing no really go down well with the public. You get me? E come be say na im former ex best friend na im carry come marry. So you get me? Na the former ex wey be Gentry come say, una see o, shey when e dey talk that time, dey talk say infidelity, people think say Mercy Aigbe come dey talk say na domestic violence. Say see, na one truth don come out. You get me? Say one truth don come out out of all the plenty wey go still come out. So na so wetin dem call am, Mercy Aigbe come pose with this, wetin dem call am, this man wey dem dey call Adekaz. Adekaz, na him na music, movie marketer or producer. All all join. So me, I wan ask now, is it right for Mercy Aigbe to come dey showcase another person husband? I don't know whether really the woman, na him really come snatch the woman, the husband comot for the woman hand. Now I no know. Abeg, make you chook mouth for the matter. Ah, well, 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 I don, my sweet lady don talk am. We don start the matter. Make we come chook mouth. You know say me, I no dey fear anybody. I go talk as the matter be. Okay o. They talk say if the available is not available, you take the available he. And na wetin happen for Mercy Aigbe. You know, una know say this wonderful damsel wey come. If you see eight, eight no even get this figure. I dey tell you, well, she don look for husband all around. Unfortunately, I don get wife. I talk say me I accept am, but now matter don actually don pass garri now. Well, Mercy Aigbe don do the wetin he wan do. Things don happen. Either you know wetin this guy, this new guy don dey talk. He talk say make people no dey talk too much o. Say somebody, if even you dey marry, na somebody ex na you don marry. I come look at this thing na true. No, understand. Which one be say that if you marry, na somebody else you don marry? Na true. I no get, I no get. Which one be if you marry, na somebody else you don marry? Do you know say he come dey talk say if you don marry now, that man wey you marry, he don date somebody before. But you no marry the person. Man, na ex na. No be ex. Abeg, see, marriage own level different from say when you dey date person. No be say you don first date person before you never marry, but when you don marry, you don carry the person go house, or the person don carry you go house, una don go court, don do everything. Na that one I dey call ex. No, wait, no, wait. You no dey call side chick ex. Either na X or W or Y. Wetin, Mercy Aigbe don get somebody wey don dey marry now. But the truth be say, truth to be told, I no go lie to you. As the public figure wey she be, I think say she no suppose to go venture for that kind of thing. You know, you know, make too much make sense. But na her own life, she don actually continue. The way the wife of this man now, e don come out come talk o, talk say, well, the guy na Muslim, e get right to actually marry as much as possible. Maybe the next person wey this man go marry na Mama G. I no talk. That's what I be. Okay, for my own opinion, me I feel say, in as much say Mercy Aigbe, if we no just come publicly to come dey showcase am, who she dey wan do totori to? I no understand. You get either e showcase abi no showcase, case na case. Abeg, we continue. Because in as much I feel say, okay, fine, okay, fine, you come finally marry this guy wey be say na Muslim, Kazim Adeoti, aka Adekaz. You get me? Be say you go scold am na because of say, because of some certainty, because of your children, because now Mercy Aigbe don come and talk say so many messages, threats, people dey abuse her, abuse her children, even up to the mother. They say the mama, na so the mama first snatch person husband. Dey find record. You get me? Now you see am na, you see, if be say she no drag the family leg come out, nobody go know all this kind thing na. Me, I no fit know say your mama na husband snatcher before na. Na you call am o. No be me o. So Well, see, the truth be say, as you know, as trend dey trend, me I tell you, e no possible say dog go give birth to cat, though they fit resemble for face, but they no resemble at all at all for characteristics. That's why you see say people dey come out talk say na wetin im mama do, na im too dey do. Na im dey do na. But you see, her life be her life. You think say all these guys no fit do wetin she no do? They cannot do the 100%. And e don check this guy out say he can do the 100%. You know what I mean? And for when the thing don dey say na this one you wan go, you choose. I wan really, I wan ask, I wan know na, eh? E come be say the former husband na really true talk, na Mercy Aigbe na really get the problem wey be say make dem separate. For wetin happen now, for wetin happen now, true true, people yarn am as the matter be now. You know say something go happen wey be say people go know say na the real koko be this. Yeah. E be like say na Mercy Aigbe na im dey play football for that former marriage. Okay, wetin come give this man now, come give this man like morale, come be say person wey be say dey with your friend dey play away match, you come carry that same person come marry. What of if say the person wey dey play away match be with her wey Mercy Aigbe dey for the first marriage, na this same guy? Omo, abeg, MC David, I know say you, I no know, I No. You dey put the matter the way it is. See, as e be, see, look am now, look am. See, make I tell you, see pencil, I say, okay, thank na pencil dey there. As this pencil dey, e dey get eraser. Yeah. You carry pencil write something, you no know say na the eraser you go use clean am. The former marriage, e no dey sweet, e dey break up o. Now they come use am come marry somebody wey don marry before. What are you smoking? Abeg. We know say na wetin, na that guy dey chop the matter. Belle. Na the matter. Okay, we also get time for here, so we go bring the matter, the matter dey go. Anything that you get, any word for Mercy Aigbe? Mercy Aigbe, as she don start am, e go end am very well. Well, because me, I no wan talk say na your life be that o, but think very very well. Maybe the next one wey you go do, you can actually call my number. You know as the matter be. We will continue. Okay, we dey say bye bye from here. Bye bye. Bye.